What is your name and what is your Maninzi ngemiqondo singefihli wavu. There are many tests when they are hidden here. Talk to us. Ndiyabulisa ku-man of God, ndiyabulisa greet ku-man the of man of God, God, ndibulisa the nebandla woman of God, lasekhaya lonke And the liphelele. church at home. Lona omi phambi kwenu nguThuleleni Ntombomsa ohlala pha ko-22 I live here in osuka Section 22 eMount Frere e-Eastern Cape. from Eastern Cape. Ndize apha phambili I've come to the- abekhaya ndifike ngo-2023 ngoSeptemba I came in 2023 September ndizophakamisa amandla kaYehova nge-healing and favor. and for the healing and favor. uThixo uyitshintshile impilo yami ndifike apha God changed my ndingumntana life as a child. one-anger With anger, ongakonqeniyo ugcina I will ngenxa not yoba keep my ubumenze heart into encinci because we've done something very small. akugcine futhi I'll keep my angakugcina unyaka yinto encinci. A year is something small. Ndifike apha ndingumntana I came here being a child ongathandi ukuthetha who do not love speaking kakhulu, a lot, othanda ukwenza who love doing, ukwenza kakubi nothi kakuhle. to do evil, not good. Kodwa ukufika kwam apha When I came here to church, utata waye wathi xa ethetha kwangoSeptemba, it was in utata xa September. ethetha The man of God said, you spoke xa with me. ungenalo uthando If you don't have awazani love, noThixo. you don't know God. Yandidla kakhulu loo nto ngoba kaloku That ndize apha was ndifuna my heart. uThixo asusele Because into I engaphakathi kum. For God to remove Ndase us ndiyibona inside. uba indisakwantshabalala, I was already seeing that it's leading me in that indenza direction. ndibe It ngumntu makes ombi nasekhaya. to be a bad person even at So xa home. ezothi utata kum When the man of God said xa to me, ndingenalo uthando andazani noThixo, Thixo lo ndimfunayo have love, andincede. I don't know, have God, and the very Oh. God that I want help from. Ndahlala ndithandaza I said wathi praying, he said, ukulwa ingaphakathi lakho zila ukutya. Ndazibuza ndizawuzila you need to ukutya fast feeding ndingatyi by kodwa ndifuna eating, uThixo andincede but ukuthi I want God to help ngenze me. le nto. Send me to- Ndiyenzile bazalwana, andifuna ukuxoka, I don't uThixo want to lie. undisebenzele kakhulu. God has worked for me very much. Wow. Wow. Singaqhubeka simamele. May continue. Kwakungekho mandi, kungekho lula, It was not unukela easy zizinto ezimandi, ungumntana othanda izinto being ezimandi. a child who love nice things. Ndifike apha ndinoxinzelelo lengqondo, I had a depression in ndingumntu mind. oshiywe ngumyeni. My husband left me. Ndahlala ndizikhangela ndizifuna uba noba myself. ndibe rongophi. Where was I wrong? Kulapho i-enga yami yaye yakhula khona, It is where my anger kodwa came back and uThixo grew. akakhange asuke kum, But God never left wathi me. ndikhangele Just search me undifumane. and find me. Ndimkhangelile bazalwane, I'll ndimkhangela ku-empty ndixinzelelekile And I'm engqondweni, under pressure in my ndingazazi noba ndingubani, Not even knowing who I nditya am ndingahluthi, Eating and ndilala not kodwa ingqondo ihleli, I will sleep and my mind will be ndibalisa awake. ndimkhumbula ndingamazi I will ndizamfumana phi, not knowing where kodwa I will ndimqaphukela ngoba I will kaloku hate him undishiyile. because he left me. Kodwa ilizwi likaman of God lafika lenza i-healing The man of enhliziyweni God yam. came and done healing in my heart. Wow. Ndihleli kweli khaya I was in this home. ndingumntana olambele A child of- usindiso, Hungry for andizange ndithathe salvation. nosuku ngale mini ndifika ngayo. The day Ndanathi Thixo came. khawutshintshe le yam intliziyo, I said, God changed andisayifuni. my heart. I don't want it anymore. Ndifuna ngoku ukuhlala ndithande yena, I want to love him only, ndikhumbule yena, to miss him only, ndimfile ngalo lonke ixesha and feel him at all times. ukuze ndibulale le nto ingaphakathi kum, So le that he endenza wants in me. ndiqaqelane nabantu endibathandayo. Bendihlala ndodwa endlini, I was living alone at home. ndingathandi ukuzula, I will not be around the street. ndingathandi ukuthetha, Do not like speaking. ndihleli nje ndine-enga. Always have anger in me. uThixo wandinceda. God help. Ndathi kwiveki yokuqala uThixo makandincede, I said, God may help in the le ntliziyo yam akwaziyo ukuyenza ihile, heart. Make heal. makangene ebantwaneni bam, Let it go over my bahilishe, bamkele uba utata bakekho kodwa And khona lo And endimfumeneyo accept mna. the Father is not one, but it's the one that I've got. Wow. Namhlanje ndinomyeni Today I have a husband wandifela wandivukela, who died and rose for me. umyeni ongasoze wandishiya, A husband that will never leave me. akasoze andidivorce, You'll never divorce me. akasoze andimenye. You'll never embarrass me. Wandithembisa uYesu ngokundikhulisela umntanam Just ena promise of- 6 months. When my child was 6 months, Lo mntwana waye wahamba ena 9 months.
He left me ngoba at 9 months, kakhuliswanga ndim, but not brought up by me. ukhuliswe yile ndoda endaye yandithanda, By the man that loved me. yandihlamba. He washed me. Kwiveki ephelileyo Last week- bese-technical, not le veki not olu lwesihlanu, olu olugqithileyo bese-technical. The previous Friday when technical, Bendine-10 days at 10 days, ndinethombe legazi, ndifake ipampasi. putting on Pampers, having issued blood. Ezinyaweni zam In my ndibuye emakhaya ngoDisemba ndinamadyunguza, I came with boils in my feet from the Eastern Cape in December. ndabe ndihambe ndirisayine umsebenzi ngenxa yokuva umthwalo emsebenzini. Resigning at work because of feeling pressure at work. Kodwa yena uThixo ndamxelela ndathi But I told mna God Yehova, that I- uba ngaba le ndawo yoyam If it's not my place, ndiyayixolela ndiyaphuma kuyo, kodwa I'm uba ngaba forgiving, I'm yeyam leaving, but if it's izawubuyela kum. it will come back to me. Wayathi man of God, Man of God said, umlungu wakho makaxelelwe ngubo ufuna malini. you must tell your boss how much you want to earn. Nisekhona bazalwane bami. Dear brethren, Wow. Ndithe ndise-Eastern Cape While I was ndifasting still in kwangolwesithathu ezintsukwini, on Wednesday, ndifasta I was fasting. ndingenathemba, ndiyayazi uba ndilapha I'm- ekhaya kodwa I'm imali not yokuphinda ekapa andinayo, I know money to go back to futhi the Cape Town, I andazi don't uba have it. ndizakwenza kanjani. I don't know what I'm going to do. If Andinamsebenzi futhi ekapa ke I have ngoku. no job and even in Cape Town. Wafowuna umlungu wam My wathi, boss called and said, I can't lose you too. andikwazi ukulusa. Awunakhuluma ngenyawo this time. Hallelujah. Repeat this time. My God. Imangaliso yami ngesivayo What bazalwane. are those miracles we're hearing Ukususela elifeni yakhe from her life? umangaliso nje wodwa sibonayo. It's on a miracle that we see. Qhubeka Mkhonzi. Ndabuza ke mna ke, I asked the boss, ndithini ndibuyele na? "Ma, shall I go back or Wathi not?" ewe. Ndathi ke mna Said kodwa yes. ke imali le ayikho enough I said the money is kwiingxaki not endibhekene nazo ebantwaneni endinabo. In the problem I Wathi have, the yitsho church ufuna said- malini? The boss said, "How much do I want?" Ay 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 ay. Qhubeka Mkhonzi. Ngoba ke i-anointing yam endayiphiwa ngutata Because of the anointing has given, owandenyula who chose me, ndiyayisebenzisa. I use it. Wafika yena apha emahlweni am esithi, He came in my eyes and saying that, thetha le nto isentliziyweni, "Speak uyayazi what's into in your heart. oyifunayo." You know what you want." Ndatsho ngomzimba ongenaxhala, I said, "That know ndathi what?" uzokongeza ihafu kule hafu kule sarali yam. I said, "You're gonna add half of my salary." My God. Hayi ke ujoyina live Joining us live, uyazivela now. you can hear for yourself. Yebo lo Mkhonzi uthina Do you hear what the brethren is saying? uthi anointing yakhe yazi. She knows the anointing, Wona ngoku man of God appearishe emehlweni akhe. and the man of God appeared before her eyes Yathi thelelisa enhlizweni yakhe. and said, "Speak what's in your heart." Ingelo sezilapha zinzima. Angels hear them. Qhubekeke Mkhonzi. Hey. You can may continue, brethren. Akhange asabele, She never. yewathi buya, She just said, "Come back." uzobuya nini? Ndathi ke mna When will you ndinamali come ngoku back? ndizawubuya empelanyanga. I don't have Wathi money. khawuleza, I have money inqanawe now. iyazika. We come back quickly. Khange ndiphozise maseko, ndafika kwakunge-2, I came on the 2nd. ndafika ndalungisa, I ndaqala emsebenzini. I started Namhlanje working. Today, ndisemsebenzini. Lo ndandinengxaki naye that I had a problem andimazi with- uba waphelile phi kodwa I akasekho don't know the emsebenzini. person I had a problem with, where she ended. God. Wow. Hayi ndiphelele ngamazwi I've baphansi. ran up of words, brethren. My God. Hey Mkhonzi, Brethren, qhubekeke. you may continue. Kwenzekile ke ngoba ke uSathane Because Satan, wathi man of God, Man of God awuzuthi said- ngenxa ubuphumelela uSathane because of akuyeka prospering, asonke izandla. that Satan will just fold his Ulwa arms. kakhulu nawe xa kubona uba fights a uyophuma lot. entambeni, When you see that you're loose now, wandibulala imilenze. will kill your legs. Wathi awuzukwazi ukuya kulo msebenzi wakho. You won't be able to go to your job.
ndikuxelela uba mna ndasuka ndaya emsebenzini phethe anointing I yam went to my work, carrying my ndafika ndaya anointing. e-changing room I went to the change. anointing yawo zam ziyaqaqamba Anointing my feet. zidumbile They were awungeni swollen, nesihlangu ndinxibe painful. ii-flops I couldn't even kunento wear. elapha ephangweni eminyaweni engathi zinaliti There was like there were needles in my feet. bendiziqhatha ndisithi kukudinwa kwendlela I thought it was a ziye tightness of zatshintsha iinyawo zafa mnyama but my feet turned dark. buza ndangathi ndingumntu otshiswe ngamanzi apha ezinyaweni zombini Yabona la moya I was burned by the feet. uvala la msebenzi. Now that spirit is blocking the Yabona la truth. moya. You see that spirit? ndahlala I said ndasebenza I kusuku worked lokuqala on the first day. hayi zafika ii-customers Customer zitsho ke comes zithi in. bezindikhumbula They missed me. mna bendingaboni zona I was not seeing. bendilobona ulwamkelo lwengelosi sasekhaya I was ezulwini. seeing being welcomed by the angels. ndaza enkonzweni to kuvulwa church. inkonzo ndafika ndathandaza I prayed. kwathi ndisathandaza kanjalo While I was still wathi praying, man of god must anoint iinyawo zethu men of God said, let us anoint our feet. god sazi anointa We anointed our feet. kwabakhona into ethi njembe ezawugqitha apha nje Edge of the battle pass your men of God. sondela kufutshane nayo khona amandla ozowathatha phaa kuye There's a power you will ndaye take. ndagqamba usisi weseca kwam I passed the system. ndapretend ingathi ndiyangasemnyango I man of god pretended I go to izawugqitha the door. The man of God will wagqitha uman of god ndawabamba I touched the power. Kama koshaya sizathu mkhosi. Lukhulu ukholo esimbonako. Great faith will see her. Khonzo bangathi yadlula. You're acting as if you're passing. Ubamba lo mkhonzi unyabile lo mkhonzi. ndandilinde wena man of god Ayazi uyaphaa ngasemva ndandilinde wena tata ugqitha I uyaphaa went for the man of ebhek God to cast them. ndalinda uba ugqithe Just to ndanyathela pass. endawo unyathele kuyo And I nam stepped where the man of God stepped as well. Kophila mkhonzi. Just repeat, brethren. Wanyathela kule ndawo. You stepped on way. ndalinda wena tata uba ugqithe I waited for the man of God to pass. usisi lo ohlela apha eca kwam And pass the person on the unyathela side. laa ndawo ubunyathele And I kuyo stepped on where you were stepping on. ndinganxiwanga zihlangu When wearing no shoes. Hayi. Qhubeka mkhonzi. You may continue. Kwenzeka emveni koko. akhange ayeke kusathana The name is unyaka ephelileyo Last month, bandigqabhuzela into endikwenza ngigqabhuka isibelelo manze bekwenzeka ntoni kodwa ndophe unonstop bendisebenzisa believe for iipampasi non-stop. zibe ntathu I will use ngosuku 3 pampers a day. kule veki losihlanu On kowa ulosihlanu ndaya etechnical I went to take. wathi wena papa masibeke Man of God izandla said- zethu esibelekweni Let us lay our hands on the womb. uphindile umoya ongcwele wathi make Lord, sure uba make uthatha sure- amandla akhe phaa kuye emahlweni Take the power from his eyes. ndizamile ukukhangela amehlo akho papa I kodwa tried khange ndiwafumane For the eyes of the man of God, but I don't. ndakunqoba xa sendiyobeka imali phaa ngaphambili And ndafumana I got to eye contact and I was doing my offering. Lolunye ukholo oyisi Another wena. kind of faith we're seeing. Basekhona abantu abanje? Are there such people? Basekhona abantu abanefaith ngohlobo? People who have such a faith. Qhubeka mkhonzi. May continue. ndeva ndineekrempu ndabuya I felt ndigobile cramp. ndafike ndahlala phantsi kumiwe And I kuyathandazwa sat down. nandihleli phantsi They were sitting up praying. isinye I put esi down- sam sikrempile cramp. imilenze le ingathi inemkantsu yomile I felt my ndahlala legs like phantsi this felt dry. ndaqhubeleka I sat down. ndathandaza I continued kodwa ndaye praying. ndayazi uba mna kuphuma le nto ibingaphakathi kum I knew what was in my womb was coming out. ndahlala phantsi And I said, wathi uman of god of masithi God said, siphilile let us declare that nditsho we are healed. bengekatsho I ndathi declare before they even ndinaphilile declared. I said that I'm healed. kodwa ipampasi iselapha kum I was still wearing ndafika it. endlini ndahlala I got home. ndaphinda ndafaka enye I put another one. ndahamba ndaya emsebenzini I ngakusa went to work. ndazixela uba mna ndizophinde I told ndifake myself- pampasi mna ndiyayiyeka I ngoku will not put pampers ndihlalile again. I'm stopping. emsebenzini I yaphinde stayed at work. yafika laa krempu xa ndithandaza phaa That cramp came ngo-9 again when I was ekuseni praying in the Afika night. amandla. yafika laa krempu Yamandla. ndisetshenjini See power? Ezethanda zafika khona lamandla. That power came as a La spring. bewacocwela xa The one ezogiva. grabbing They wanted to jonge man of God. When Wabanjwa she ngamandla. touched by the power. Naw lamandla hleli kuye ngoku. Now the power is in her. Xa ethandaza emsebenzini When she's praying, ayavumbuluka lamandla. That power comes again.
emkhonzi wa Stimela. Timela, Yabona benifundisa sona. this is what I was teaching Nansi. yesterday. Here is it. Yabona lamandla ngokafike kuye The power that came to her, noba semsebenzini even if she's at work, uvebanjwa ngamandla. she feels touched La by the power. benifundisa yona izona. Is what I was teaching Xa usithi ufuna yesterday. ukuphumelela kuThixo. When you send a process, Wathi ufuna amandla. you want power, Amandla Power aza will kusempumelelweni. take you to prosperity. Nansi ke mkhonzi. Yes, Ngithobuni brother. bani ngabamba lento benifundisa If you yona. can hope that I Noma teach uphinde uyazi you, ingxaki ngomso. you'll never know a problem again. Ngahlala phansi mkhonzi masive ke mkhonzi. Waphinda emsebenzini. I came to Fika work. kakhona. yafika la cramp It came again, the Jamani. child. ndathi Amandla kaMoya. kaloku wena uphumile kum Mm. I said, "You're uphumile out." kum ngoku I said, "You're out now. lona umzimba uyitempile kayehova This body is the temple of the Lord." liphelile ixesha lakho Your time is ndasuku over. njengoba indiqhana nje And I was- ndazolula ngenkani ndanxiba stretched ndaphuma myself. ndahamba ndayosebenza And I dressed up and I went to work. ndiyile ke ekliniki ngoba besendinayo i-appointment yayo ekliniki ngolwesithathu went to keep ndizile ukutya ngelo xesha Fasting food at that time. I went to the clinic. ndaya wathi ugqirha The doctor said, awutyanga then "You did not weak eat. Then you're weak." ndathi ke mna ndiyabuya ndahamba ndazithoyela ndasela amanzi I went to ndathi the kutya ground. ndini awuzungena I saw food. emlomeni nam ndasela amanzi I drank ndabuya water and I xa came ndibuya back. ndafika ndanotest kwayiwa kwatshekishwa They ran nencindi yesibele wathi andiboni nto they ndathi said, "I well can't done see ibihleli ngekho I was sick. There was Hey, nothing. come on, shayeli yesizandla. Mukhulekele Satan. It are defeated. Listen mkhonzi. Yabona le mimoya ifuna wamkele uyakhula. This spirit that want you to accept that you're sick. Amkele bakukhona kwenzeka kuwe. That this La thing mkhonzi happened. kwazi ungoba xa esithi She was able to ibingekho kakade. It was not there in the Ibi attack beginning. nje efuna ngaphangeli. It was an attack that Ibi was not attack work. efuna neke isizathu ba It was an attack andizokwazi uphangela ngoba Then I will kuthe. not be able to work Mkhonzi because of ibimilenze sekhona into ibimilenze. so feel painful legs. kuyabonakala man of god kodwa ke kum To me, sekukubola kweskin it's just a ingaphakathi lam simple. liphilile Wathi uyama uyaphangela uyasebenza You nje. can work, you can stand. ndiqhophise ngabom ndiqhayisela usathane It was intentionally, I'm boasting. Shayeli yesizandla. That's what Jesus. Oh my God. Uba awu attend inkonzo Don't ubehlala attend Friday services. uyaphoswa. You are missing out. Khebezela mkhonzi. ndibonga uthixo I thank God. bazalwane uyaphilisa He healed. uyathotyelwa Obey Him. uyakwazi ukutshata naye xa ungatshatanga You can marry Him. azathi if you're efika not married. lo wenyama When afike the- sowutshate nomoya You can find a Ndazi marriage. kum. I know that in my life. andikhathali uba ungandibiza ngeliphi igama andisazulwa nawo andinawo amandla okulwa nawo I don't have the power to fight what Ngoba God is saying to ndaphiliswa. me, because I was healed ndazalwa kutsha and I was born and again. ndiyamthanda lo thulelele endinguye And another person ndiyamzonda I lo wa I hate that one of enkosi the ndiyabonga I thank you. Come on,